Pa ded Pero, preori taj grič ili oberi grožđe na vratniku. Bome ti glava ko moja barila, a plaća iz carske kese nekako sporo kaplje. Šta kaplje? Kesa se presušila. Govore nam, bit će djeco novaca, bit će sutra i preko sutra, bit će gaće, ali kad će? A ti mi zapiši svoj račun za uho i stoji ko rosa na listu. Vidiš, dragi Brajane, daleki putevi od Graca do Senja, daleki putevi, slabi armovi. Pa Bog zna nije li se putem koja vreća cekina prosula, a upravo u njoj tvoja plaća bila. Pa reci, ne odrubi li mletački general Justinijan nedavno 17 naših glava, pa ih istaknu u Veneciji na trgu, a dječurlija i bake rugale se našoj junačkoj braći? Kuga ih podavila jer nijesu bolji od Turaka. Lijepih mi krstova kojima je duša vučijom dlakom podšivena. Evo ti vrč vina pa mi ga plati, kad dobiješ tu svoju carsku plaću. Al vam velim, djeco i junaci, svetoga mi jure, ne trubi crni niko u vražiji rog. Velim vam, skupite pamet. Nijesam toga pobrao s masline, već kanda je pred vama pod pečatom. Mijesi vam se kolač, a u njem ima otrova. Kane vas podaviti ko miševe, ali šta podaviti ja znam. Hoće da vas svezane predadu mlečićima, neka vas povješaju, neka vas natiču na kolac, neka vas prikuju uz veslo mletačko. Živoga mi Boga, to vam se mijesi.